Maya pa oras, Labuad Kapampangan. Kung balo ka bunya mo limbuging ngalay kitang gulo to. Miglulam. Makanyan man. Ini kaya katamong kadinalan 73 Tagalugan video Bayon sa bla, buri kayong dinan maya po oras si Jean Andrea Nobleza. Good luck kayong kayong proyekto Jean. Ako yung kuno lagi retang kayabe mo panupaya. Sabihan mo na mo karela, good luck. At sana magtagumpay kayong gagawan at magamit yung masalese itang kayong proyekto. Pag-umpisan tana, ini mo munang dili, munikala na yung Louis Basilio po ay bagsening kayulugan. Ing mano, tinagas. Yung tinagas, tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing menalas o kaya menulas. Ing kadwa, magpayalala. Tagalugan niya, ing mas manayon ng Kapampangan, magpaganaka. Ing katlo, sabik na sabik. Ing sabik na sabik, tagalugan niya. Alam mo, mawanang mawa o mawanong mawa tayong mas manayon ng Kapampangan. Ang palagayo. Ing kapat, takwil. Ing takwil, tagalugan niya naman. Ing Kapampangan, mas manayon ng Kapampangan, sakwil. Sakwil. Ing kalima, amoy. Ing amoy, tagalugan niya. Ing mas manayon ng Kapampangan, bao. Amoy, bao. Ing kanam, may busog. Ing may busog, tagaluhod niya naman, ing mas manayon ng Kapampangan, kinabsi. At ining kapito, puwing kawalo, munikala na lang Miguelito Calma. Ining kapito, yemas. Ing yemas detang kapangan retang mayumo. Ing tagalugan niya ing mas manayon ng Kapampangan, emas yamo At ining kawalo, ing amano, menange. Kang Miguelito yabatin menange menangela paretang teyako ing mas manayon ng Kapampangan, may naguyod tanamo. Nakalasalamat ka rin kay katamong contributors at nakalasalamat muna man kayong alangsawang pamagsuporta manalbiya ka rin kay katamong Tagalugan video. Panay ko sasabihan din kay katamong anak, din kay katamong apo, tala sa panagalugan, Kapampangan tala. At syempre, pati Kapampangan tamo, di pa Kapampangan tamo. Nakalasalamat kaya kayo ngan, with tamongan.